Беҭиуль Маршьан-ԥҳа Урыстәылеи Кавкази реибашьра иахҟьаны аԥсуаа рыԥсадгьыл ианацәыӡуаз аамҭақәа рзын, дали-ҵабали иқәҵыз, зымҩа Османтәи аимпериа ашҟа изырхаз Маршьанаа дырхылҵшьҭроуп. Дали-ҵабали еиԥхьагылацәаны иԥхьаӡаз Маршьанаа рабиԥара Хьрыԥс иԥацәа рышьҭра дреиуоуп, Хьрыԥс-ԥҳауп. Ҭырқәтәыла иахьа иахьынхо аҭыԥқәа рҿы ианнанага, Беҭиуль лабдуцәа Есқьышьеҳир ақалақь иаҵанакуа, Ҵабалаа ахьеиланхо ақыҭақәа ируаку Ааԥынра ақыҭаҿы индырхеит. Türkiye'de Eskişehir Ağpınar köyündenim. Сара Ҭырқәтәыла ииз ахәбатәи абиԥара рахь саҵанакуеит. Абраантәи Ҭырқәтәыла инанагаз ҳабду Хьрыԥс ду ҳәа ишьҭан. Ҳаргьы Хьрыԥсаа ҳәа иҳашьҭоуп. Маршьанаа рабиԥарахь иаҵанакуа, иахьынӡасгәалашәо еиқәысыԥхьаӡап: Барҟанаа, Ҟазлаҭаа, Мас иԥацәа, Ҭаԥшь иԥацәа, Дарыҟәа иԥацәа, Аҭиаа уҳәа 13-ҩык аишьцәа ыҟан рҳәоит. Сара зегь сгәаламшәозаргьы, урҭ абӷьыцла ишоит. Ара санааиз апаспорт ансырҭоз, сара Хьрыԥс-ԥҳа Беҭиуль ҳәа изгар сҭахын. Дара Хьрыԥс-ԥҳа ҳәа ажәла ыҟаӡам, шәара шәмаршьануп рҳәан, апаспорт ус исырҭеит. Арантәи иқәҵны ҳабдуцәа Ҭырқәтәыла инанагаз зегь ҳзеибадырӡомызт. Сҭампыл инхо саб иашьа иԥҳа Шьаҳназ убас еиҿылкааит, уажәы зегь мызкахь знык ҳаизоит. Изеибамдыруаз ҳабиԥара шьҭрақәа еибадыруа иалагеит. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра дууп азын, Сивас, Адаԥазар, Есқьышьеҳир уҳәа реиԥш еицәыхароу ақалақьқәа рҟны изызҳаз изеибамдыруа ыҟоуп. Аха уажәшьҭа Хьрыԥс иԥацәа рахь иаҵанакуа зегьы ҳаибадыруа, ҳаибабо ҳалагеит. Ара Аԥсны Хьрыԥс иԥацәа аӡәгьы дсымбаӡеит, амала Ҭырқәтәыла ҳрацәаҩуп. Ҳабшьҭраҿы издыруа ахьӡқәа сҳәап: Уачан, Уачардиа, Ҟаиҭмас, Далмырза, Асланбеи уҳәа, уажәы зегь сгәалашәаӡом. Сара сабду Баҳаҭҭин ихьӡын, саб Селчук ихьӡуп, сара аишьа дсымаӡам. Pasaport alırken dediler ki burada Hırpsıpa diye bir sülale yok. Беҭиуль Маршьан-ԥҳа дахьынхо Есқьышьеҳир ақалақь ахадараҿы аус луеит. Лара дхәыҷы аахыс Аԥсны аӡбахә лаҳауан, аха ишлыдылкылоз лакәҵас акәын. Избанзар, илзеиҭазҳәоз рхаҭақәагьы ус акәын ишазыҟаз. Лхаҭа лыблала илымбацызт. Раԥхьаӡа лабдуцәа рыԥсадгьыл анылбаз 2008 шықәса ажьырныҳәа мзазы лҭаацәа дрыцны данааз ауп. Аха усҟангьы лара Аԥсны лакәк еиԥш ауп ишлыдылкылаз. Избанзар, илбаз, илаҳаз убриаҟара дыхнахит. Yani kendimden örnek vererek anlatabilirim. Ben 150 шықәса иреиҳауп ҳара араантәи ҳахдырҵәеижьҭеи, есымша Аԥсны аӡбахә шҳаҳауаз мацара иҳазҳауан. Адернеқь аҿы ҳкультура ҳҵон, ҳашәаҳәарақәа, ҳакәашарақәа уҳәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рҟынӡа аӡәгьы дзымааӡацызт, ирымбаӡацызт. Арахь инхаз ҳаишьцәа ҳамбаӡацызт, иҟаз ҳаздыруамызт. Амала есымша Аԥсны аӡбахә рҿакын, ҳабдуцәа уаантәи иааит рҳәон. Уа ҳахьынхо Кавказ иқәҵыз зегь ҳаидкыланы ачерқьесцәа ҳәа иҳашьҭоуп. Дара даҽакала иҟоуп рҳәоит, ҳашреиԥшым рдыруеит. Ҳаргьы ҳашҭырқәам, ҳзакәу ҳдыруеит. Арахь ҳахьымаацыз, иахьа ҳамбацыз азын ауп алакә еиԥш изҳадаҳкылоз. Ара аибашьра ианалагаз, сара 7 шықәса схыҵуан, схәыҷын, аха убасҟан Аԥсны аӡбахә ибзианы ирҳәо иалагеит. Уи схашҭӡом. Раԥхьаӡа Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарратә канал ТРТ аҟны Аԥснынтәи ажәабжьқәа ҳаҳауа иалагеит. Ҳәарада, ажәабжь бааԥсын, аибашьра иазкын, атанкқәа атәыла ишалалаз уҳәа. Убри инаркны Аԥсны лакәк еиԥш акәымкәан, ауаҩы дахьнеиша атәылақәа ируакны ишыҟаз агәра ҳгеит. Цқьа иахьаҳзымдыруаз уи ҳара иаҳхаразар ҟалап, аха ҳабиԥара ирықәҿиеит, иаҳлахьынҵахеит Аԥсны абара. Basılabiliyor. Yani giden gönüllülerimiz, savaşan gönüllülerimiz, buradaki toplum. Знык Аԥсны лшьапы нықәлыргыла инаркны арахь илыхо иалагеит Беҭиуль. Ԥсшьарак лоуцыԥхьаӡа есышықәса арахь даауан, аха уи лызхомызт. Сара саԥсуоуп, аха Ҭырқәтәыла сынхоит, исыгыз Аԥсны акәын. Ара санааи, сыԥсҭазаара хаҭәаахеит. Даара насыԥ змоу уаҩынгьы схы збоит, аха ԥыҭрак ашьҭахь исыԥгыло иалагаз ауадаҩрақәа сгәы сдырхьуеит акәымзар, лҳәеит лара. Geldikten sonra neredeyse her yaz düzenli olarak 5-6 шықәса рыҩныҵҟа есԥхынра саауан, ҩымчыбжь ма 20-ҟа мшы саангылон. Аха уи сзымхо иалагеит, нас исыӡбеит сцаны аԥсшәа сҵароуп ҳәа. Иахьынӡасызҵо аҟара, избанзар аамҭа маҷны исыман. Нас аурысшәагьы сымҵар ада ԥсыхәа ыҟамкәа избо салагеит. Уи зыхҟьаз убри ауп, исымҳәаргьы сгәы иауам. Сахьынхо Аԥсны акәмызшәа збон, избанзар зехьынџьара урысшәала ицәажәон. Насгьы ҳара Ҭырқәтәыла иныҟәаҳго, иаҳдыруа аԥсуара ара изымбаӡеит. Уаҟа ҳара ҳкультура ҳцәыӡра иаҿуп ҳәа ҳгәы иалан, амала ара зегь рыла еиқәханы иҟаз џьаҳшьон. Убри азоуп лакәҵасгьы изҳадаҳкылоз. Аҿар сара сықәлацәа реиҳараҩык зегь урысшәала ицәажәоит, сара збызшәа ахьысзымдыруа акы хадоуны исыԥхьаӡоит. Аха ара срыхәаԥшын, аӡәгьы дцәажәаӡом. Ҳанеибадыруа ҩажәак анырҳәалак ашьҭахь аурысшәахь ииасуеит. Сара амашьына ныҟәо сцоит. Гәылрыԥшь сынхоит азын сцан саауеит, амҩаҿы уанааныркылалак, иаразнак урысшәала иуацәажәоит. Сара маҷк еилыскаауеит, аха сызцәажәаӡом ҳәа аԥсшәахь ииазгарц салагоит. Нас бабантәааи, ибыжәлои ҳәа азҵаарақәа анурҭалак, Ҭырқәтәылантәи сааит ануҳәалак, амҩа бзиа ҳәа уаҳәаны уаурыжьуеит, уи пату қәҵароуп. Амала унапаҿы иурҭо ақьаадқәа зегьы урысшәоуп. Сара аԥсшәа сзымдыруазаргьы, урысшәала зегьы ахьыҟоу сгәы снархьуеит. Аԥсны сынхозар, аԥсуа иитәу атәылаҿы сыҟазар, абри аҟара аурысшәа рхы изадырхәо сзеилкааӡом. Сара ара зыӡбахә сҳәо абызшәоуп, аполитика салацәажәаӡом, аурысшәа ара ишаҭахугьы здыруеит, аха асҵәҟьа акәӡам. 2018 шықәсазын шықәсык ҳәа аусураҿы азин рымхны сааит. Шықәсык иалагӡаны исгәаԥхо, избаз зегь раԥхьа аԥсшәа рхы ишадырхәо уи атәы сҳәеит, аха ҳара ҳкультура аԥсуара ҳәа ҳзышьҭоу аҿар имаҷны иныҟәырго избеит. Зынӡа иҟаӡам сҳәаӡом, аха ҳара ҳшазхәыцуаз еиԥш иҟам. Уи анаҩсангьы аекономикатә стандартқәа ара ибзиан ишьақәымгылац, убри азын шьоукы амазара бзианы ирымоуп, иаанхаз амамзаара иаргәаҟуеит. Ҳара ҳахьаԥсыуаауа азын уи имаҷны иалацәажәоит, аха шықәсык ара уанаанхалак иубарҭоуп. Ара азакәанқәа, азинқәа реилагарақәа уԥылоит, иаҳҳәап, амҩаҿы ауаа анааныркыло, абри аҟара аԥара усҭоит иҳәар, гәыбӷан исҭо ақьаад имҭакәа доурыжьыр ауеит. Ари адунеи аҿ зехьынџьара иуԥылоит, аха сахьаԥсыуоу азын сгәы сзырхьқәа роуп еиқәсыԥхьаӡо. Ара изхароу амилициаа ракәу, аҳәынҭқарра акәу аҳәара уадаҩуп. Шьоукы-шьоукы аус руӡом, аха зегь иреиӷьны инхоит, иахьынтәаарго еилкааӡам. Ҳара ҳаԥсуара злашьақәгылоу ауаҩ инымаало, дызмырԥшӡо акгьы аҟамҵара акәзар, ус еиԥш иҟоу пату зқәу ауаа зырацәои? Адунеи аҿ џьаргьы иҟам, ҳара Аԥсны ҳаланхоит. Арҭқәа зегьы зысҳәо аӡәы ахара идысҵарц азын акәӡам, ҳнапқәа еибаркны, ҳаицхырааны иаҳаӡбаша азҵаарақәоуп, убри азын ауп. Bir diğer kesim inanılmaz yoksulluk içinde. Fakat tabii abazalıktan olsa gerek kimse bunu belli etmiyor, etmemeye çalışıyor. Беҭиуль лаб Селчук Маршьан аашықәса ирықәуп Аԥсны дыҟоуижьҭеи. Иара ауҭраҭых аарыхра инапы алакуп. Хҩык иԥҳацәа Беҭиуль дреиҵбуп. Ишхәыҷқәаз, Ескишьеҳир адорнақь ахь аныҟәара иалагаз лаҳәшьцәа аиҳабацәа дырҿыԥшны, ларгьы дышмаҷыз 7-8 шықәса анылхыҵуаз инаркны акәашара далалеит. Адорнақь аҿы акәашарақәа ахьымҩаԥыргоз, адаул азырҳәоз арԥарацәа дрыхәаԥшны мацара арҳәашьа лҵеит. Уи анаҩсан аккордеон арҳәашьагьы лҵеит. Аха ианлызҳа ауп амырзакан алырҳәо даналагаз. Ҭырқәтәыла ауниверситет аҿы аҵара анылҵоз, иацылҵарц азын Германиаҟа дцеит. Усҟан уаҟа инхо Омер Маршьан амырзакан ҳамҭас илиҭеит. Убри нахыс уи амырзакан лара дахьцалак илыцуп. Убриаҟара пату лзақәуп, џьара инлыжьыргьы лҭахым. Уи амырзакан шықәсык ҳәа арахь данаауазгьы иаалгеит. Беҭиуль ланду, лаб иангьы амырзакан арҳәаҩы ҳәа деицырдыруан. Лара дымнеикәа ачарақәа рҿы акәашарақәа ирылагомызт. Ben 2006-2007 yılında Санду саб иан данҿаз еицырдыруаз мырзакан арҳәаҩын, дкәашаҩын. Амырзакан убриаҟара ибзиан илырҳәон, лнапаҿы икны лшьапԥынҵа дықәгылан дкәашон. Лара лдунеи лыԥсахаанӡа саб ус иалҳәеит. Беҭиуль адорнақь ахь дныҟәоит. Адаули аккордеони алырҳәоит, амузыка бзианы илыцааиуеит. Амырзакан сзыԥшаа, сыԥсаанӡа арҳәашьа лсырҵоит, сара сышьҭахь иалырҳәалап ҳәа. Убри ашықәсан Беҭиуль аԥхын ақыҭахь даауеит, амырзакан арҳәашьа лсырҵоит ҳәа лгәы иҭан, аха дахьымӡаӡеит. 2008 шықәса мшаԥымзазын лыԥсҭазаара далҵит. Сара уи анаҩс ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь ауп амырзакан арҳәашьа анысҵаз. Лара лыԥсы ҭанаҵы абас ибзиан амырзакан азырҳәоз санду лҟынтәи иахьысзымҵаз сгәы снархьуеит амала. Арҭ амырзаканқәа Германиа иҭрыжьуеит. Омер Маршьан афабрикаҿы иаҿеиҵеит. Сара саныгьежьуаз амырзакан сыман схынҳәит Ҭырқәтәылаҟа. Месут Братыҟәа ҳәа дыҟоуп, убри иахь аҩныҟа аусура ашьҭахь смырзакан сыман сцон, арҳәашьа сҵон. Ус хәыҷы-хәыҷла исҵеит, иара иԥҳагьы мырзакан бзиан иалырҳәон. Убас ҩыџьа-хҩык амырзакан арҳәара ҳалагеит, нас Месут адернеқь ахь ҳаиаигеит. Değerli bir kadının torunu olarak hiçbirimiz de niye buna özenmedik? Есқьышьеҳир Кавказтәи акультуратә хеидкылақәа рцентр аҿы Беҭәыли лҩызцәеи лареи еиҿыркааит адыга бызшәала «Вошьум имах», аԥсышәала «Адәахьы ақәа ауеит» ҳәа хьӡыс изырҭаз агәыԥ. Ари агәыԥ аҿы лара еиҳарак адаул алырҳәоит. Дара Ҭырқәтәыла Кавказтәи акультуратә хеидкылақәа ахьыҟоу ақалақьқәа рахь ааԥхьарақәа рыла ицаны аконцертқәа мҩаԥыргоит. Уаҟа еицырдыруа гәыԥны ишьақәгылахьеит дара. Yaklaşık beş-altı gençle beraber. Германиа инхо Месут Братыҟәа иҩыза Аднан амырзаканқәа ԥыҭк ҳамҭас иҳаиҭеит. Ҳдырнеқь аҿы амырзаканқәа рацәахо иалагеит. Иазырҳәоз аҿаргьы ԥыҭҩык ҟалеит. Анаҩс Месут хәҩы-фҩы аҿарацәа еидызкылоз амузыкатә гәыԥ еиҿикааит. Уи агәыԥ «Вошьым имах» ахьӡ аҳҵеит. Уи шыҟалазгьы ус ауп. Ҳҽаназыҟаҳҵоз адәахьы ақәа ауан, ҳҩызцәа руаӡәык адәахьы ақәа леиуеит, адыга бызшәала ақәабжьы «Вошьым имах» ауп, ус ахьӡ аҳҵарыма ҳәа дҵааит. Зегьы иргәаԥхан, иақәшаҳаҭхеит. Ҳара зегьы уаҟа еицҳазҳаит, аԥсуа адыга ҳәа еилаҳхӡом. Убас иаԥҵахеит ҳмузыкатә гәыԥ. 2011 шықәса раахыс егьырҭ адырнеқьқәа рахь ҳцаны агастрольқәа мҩаԥаҳгоит. Ҳара ҳахьынхо ҳқыҭа ачарақәа рҿы иадырҳәо, изыцкәашо амузыкақәа рыла ҳрепертуар еиҿаҳкааит. Ҳгәыԥ уажәы активла аус ауеит. Сара исзыԥшуп. Арантәи уахь саныгьежьлак маҷк ҳҽазыҟаҳҵоит, нас агастрольқәа рахь ҳцоит, Сҭампыл, Бурса, Чорум уҳәа ирацәаны ақалақьқәа рҿы ҳақәгылахьеит. Ари амырзакан 10-11 шықәса хыҵуеит, Германиантәи иаазгаз ауп. Иара ҳара иаҳтәу инструментуп, Ҭырқәтәыла ҳаннанага иаҳҵаз акы акәӡам. Кавказ ажәларқәа иадырҳәоз инструментуп. Смырзакан сыманы ара акырынтә ацәыргақәҵақәа срылахәын. Уаҟа иасырҳәон ԥыҭк зхыҵуа аиҳабацәа, сызбаз аӡәы-ҩыџьа ус сарҳәеит: санду абас еиԥш иҟаз аинструмент алырҳәозшәа исгәалашәоит ҳәа. Уи анаҩс ааԥхьара ахьсырҭоз зехьынџьара амырзакан сыман сцон, абжьы раҳандаз, ирбандаз ҳәа. Ара ииз акоуп. Исҭахуп ара еиҭаҿиар, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы ҳхы иаҳархәо иҟалар. Сара смырзакан сахьцалак исыцуп, хәыҷы-хәыҷла смырзакан арҳәаҩхеит уажәшьҭа. Абра даҽакгьы сҳәар сҭахуп, абарҭ ҳара ҳакәашарақәа ара ажәытә аԥсуа кәашарақәоуп рҳәоит. Ажәытә аҿатә ҳәа иҟаӡам, ари аԥсуа кәашароуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Bizi davet ederlerse grubumuzla. Беҭәыл иҳаҩсыз ашықәс азын шықәсык ара дыҟан, аха дзыхьӡарц, иҟалҵарц илҭахыз лара ишылҭахыз еиԥш еиқәымшәо ианалага, лҩызцәеи лареи ирыӡбеит ҳадиаспора ахаҭарнакцәа арахь иаауа ахьеибабаша, ргәала-ргәахәа ахьеибырҳәаша еидызкыло ахеидкыла аԥырҵарц. Егьа еиҿыркааит Абхаз Деск ҳәа хьӡыс изырҭаз агәыԥ. Şu anda bunu uyguluyoruz. Bunu nasıl uyguluyoruz, onu da. Сара шықәсык ҳәа арахь санаауаз, анаԥшы-ааԥшра азын аҿари сареи аамҭа шаҳҭаху иаҳхаҳгап, нас сгьежьып ҳәа смааӡеит. Иҟасҵарызеи, сызлахәарҭахарызеи ҳәа ауп сшааз. Ара сынхар сҭахуп, аха зегь раԥхьа абызшәа апроблема сымоуп. Уи азҵаара сара ишысҭаху еиԥш исзымыӡбаӡеит. Насгьы ара сшьапы сықәгыларц иаҭаху зегь сзыҟамҵаӡеит, убри азын сгьежьуеит уажәазы. Аха асоциалтә ԥсҭазаараҿы хәарҭарас иҟабҵеи ҳәа шәсазҵаауазар, абри уажәы ҳахьтәоу ахыбраҿы сҩызцәеи сареи Абхаз Деск захьӡу агәыԥ еиҿаҳкааит. Сара сџьыба иҭыхны аныхтәала ацхыраара ҟасҵартә аҭагылазаашьа сымаӡам. Убри аҟынтә аус ахьызуа Есқьышьеҳир ақалақь ахадараҿы жәларбжьаратәи афондқәа рахь апроектқәа зыҩуеит. Ус еиԥш араҟа иҟауҵар шалшоз анеилыскаа, Абхаз Деск апроект ҳҩит, убас еиҿаҳкааит иара. Азакәанқәа рганахьала ацхыраара зҭаху бызшәатә милаҭ ԥынгыла змоу ҳәа еизаны иахьеилацәажәаша. Аишәа гьежьы аԥаҳҵеит. Ара ҳанааилак апаспорт ҳгоит, аха атәылауаҩык иаҳасабала ҳзинқәа ҳаздырӡом. Ара сынхозар, усҟан иаҭаху зегь здыруазар ауп. Ҳара арепатриантцәа ҳзын урҭқәа уадаҩуп. Ишызбо ала, Шьамтәылантәи иааз хазы иаанхеит, Ҭырқәтәылантәи иааз хазы иҟоуп, Иорданиаа хазы иҟоуп. Ҳара зегь ҳаԥсыуаауп, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳанхарц азын иаҭаху ҳдырырц, ҳбызшәа ҳҵарц, ҳаԥсуара ҳхадмыршҭырц азын абри ацентр еиҿаҳкааит. Иаҳҳәап, ҳара уа Ҭырқәтәыла иныҟәаҳго аԥсуара ара иззымдыруа рацәаҩны исԥылеит. Азымдырра ԥхашьараӡам, аха амҵара ԥхашьароуп. Сара исҳәаӡом ҳара зегь ҳдыруеит ҳәа, аха иаҳдыруа еицеиҩаҳшап, аҿар дара-дара еибадырып, ҳдац акоуп, ҳкультура аԥхьа иргыланы ацхыраара аҟаҵароуп ари агәыԥ аҿы ҳара ҳхықәкы. 3-4 ay geçti. Беҭиуль дзызҟазоу амузыкатә инструментқәа рарҳәара анаҩсангьы дкәашоит ибзианы, амырзакан арҳәаны дықәгьежьаауа днықәлоит. Лҟыбаҩ бзиа ала лықәлацәа даарылукаауа дыҟоуп, ирацәоуп илдыруа Кавказаа рыкәашарақәа. Bütün Kafkas danslarını dans edebiliyorum. Çeçen, Lezginka. Ишысҳәаз еиԥш, 7 шықәса анысхыҵуаз аахыс скәашоит азын Кавказтәи акәашарақәа рацәаны издыруеит: лезгинка, ачеченцәа рыкәашара, аԥсуа кәашара, Аԥсны аԥсуа кәашара леперужь ҳәа. Уи анаҩсан ари амырзакан ала ҳара ҳахьынхо Дал Ҵабал иқәҵаз ахьеиланхо иадырҳәо аԥсуа музыка зегь асырҳәоит. Адаулеи аккордеони асырҳәоит, амырзакан усгьы ижәдыруеит. Ачамгәыр аҵара салагеит, ара сынхар аҩымаа аԥхьарцара рҳәашьа сҵар сҭахуп. Уажәы аамҭа маҷны исыман ачамгәыр арҳәара иаҳа имариоуп рҳәан, уи азоуп сзалагаз. Dolayısıyla onunla başladım. Zaten öğretmenim de adımı Şeytan Up. Беҭиуль акәашара бзиа иахьылбо, ибзианы дахьыкәашо адагьы, лара дазҿлымҳауп урҭ рҭоурых, рынагӡашьа уҳәа. Иаҳҳәап, аԥсуа кәашара захьӡу аҿы ҩыџьа еицыкәашанаҵы даҽа шәҩык абжьалар ҟалаӡом, иқәлан икәашо ианыхдыркәшалак ауп егьырҭ анықәлаша. Apsua Koşara'nın içinde şunu bahsetti. Bizim büyüklerimiz dans ederken Сельчук Сымсым ҳакәашарақәа ирыҵанакуа ахьаҳзеиҭеиҳәо агәыԥ еиҿкаауп. Аԥсуа кәашарақәа рҿы ҳаиҳабацәа аныкәашоз асааҭ ахыцқәа рцашьа аганахьала акәымкәа, егьирахьтәи аганахьала игьежьуан. Уи иаанаго аманшәалара, анасыԥ аанагааит, абааԥсрақәа ҳарцәыхьчазааит ҳәа ауп. Ишәгәалашәозар, ҳаныхәыҷқәаз ҳаиҳабацәа рнапы ыргьежьны ҳангәыдыркылозгьы усоуп ишдыргьежьуаз, уи уахьчоит, иухьша згааит ҳәа акәны ишыҟарҵоз. Ҳакәашарақәа рышьаҭа аҵангәарақәа аныҟарҵоз аҟынӡа инаӡоит уҳәар алшоит. Ажәытәӡа ауаҩ идунеи анеиԥсахлак ахаҳәқәа еикәыршаны агәҭа дышьҭарҵон. Урҭ ахаҳәқәа шеикәыршо еиԥш ауп ҳакәашарақәагьы шеикәыршо. Аԥсуа кәашарагьы ус ауп. Аураашьагьы ауаа еикәшаны, рнапы еибаркны игьежьуа, ашәа ацҳәан икәашоит. Аураашьа Ҭырқәтәыла аԥсуа чарақәа аныхдыркәшо иркәашо ритуалуп. Уи ара ачарақәа рҿы исымбаӡеит сара. Olduğunu aktarmıştı Selçuk abi. Маршьан-ԥҳа Беҭиуль згәы былуа, зымч-зылша аԥсуареи аԥсуааи рзыӡкра зҭаху ԥсуа ҭыԥҳауп. Лара илҭахуп ҳаԥсуара Ҭырқәтәыла аҵкысгьы Аԥсны аҿиара аиур имырӡкәа еиқәҳархар. Убри ауп гәыҵхас илымоугьы, илылшо ала дзымҵылуагьы. Лҩызцәагьы маҷӡам, лара ишылҭаху еиԥш рҳәо еиқәшәаны, рнапы еибаркны аус рур.